Dari gotong royong, yaitu rak rabo, mambuek pondasi. Kalau di Minangkabau, mambuek pondasi ko saliang gotong royong. Karabat, tetangga, kawan-kawan, tak ado baupah-upah dek. Saliang gotong royong sampai sudah. Ikuti langkah kami sampai ka tampek lokasi. Tiga. Ikuti langkah kami selanjutnya. Oke, come on, baby. Tuk, tuk, tuk.